Muchos han criticado el rock psicodélico, pero su verdadero impacto en la música fue sorprendente. En plena década de 1960, con la contracultura hippie en ebullición, nació un género que transformó para siempre la forma en que escuchamos y sentimos la música. Hoy veremos 10 canciones emblemáticas del rock psicodélico que marcaron aquella época irrepetible. Y te advierto, después de escuchar estas canciones, nada sonará igual. Comencemos. Número 10. Paint It Black, de The Rolling Stones. En 1966, los Rolling Stones se dejaron seducir por la naciente psicodelia y lanzaron Paint It Black, un sencillo oscuro y vibrante que marcó un giro inesperado en su sonido. El riff de sitar interpretado por Brian Jones, el primero en una canción de rock en llegar al número 1, aportó un aura exótica que, combinada con el ritmo casi marcial de Charlie Watts y la urgencia en la voz de Mick Jagger, creó una atmósfera inquietante. La letra, cargada de dolor, duelo y obsesión, hablaba de un deseo de pintar el mundo de negro tras una pérdida, convirtiendo la canción en un viaje emocional tan sombrío como adictivo. El tema fue una revolución sonora y técnica. El bajista Bill Wyman reforzó la línea grave usando los pedales de un órgano Hammond, logrando una base retumbante e innovadora. Su impacto fue inmediato y duradero. No solo inspiró a otras bandas a experimentar con sonidos orientales, sino que quedó grabada en la cultura popular durante décadas. Paint It Black probó que los Stones podían abrazar la psicodelia sin traicionar su esencia cruda, dejando una de las huellas más intensas de los años 60. Número 9. Light My Fire, de The Doors. Pocas canciones capturan tan bien la sensualidad, el misticismo y la expansión sonora del rock psicodélico como Light My Fire de The Doors, publicada en 1967 dentro de su álbum debut. La canción se convirtió rápidamente en un éxito masivo y en el emblema del grupo. Compuesta principalmente por Robbie Krieger, con aportes líricos de Jim Morrison, la versión del álbum se extiende por 7 minutos gracias a improvisaciones hipnóticas, un solo de órgano con sabor a jazz y música india a cargo de Ray Manzarek, seguido de un solo de guitarra envolvente. Esa estructura de versos breves y un largo viaje instrumental en el medio era, sencillamente, psicodelia pura. La letra, cargada de deseo y alusiones veladas al uso de sustancias, provocó uno de los momentos más recordados de la televisión de los 60. Morrison se negó a censurar la palabra higher en el Ed Sullivan Show, cantándola en vivo con mirada desafiante, lo que llevó a que la banda fuera vetada del programa. Light My Fire mezcló rock, psicodelia y bossa nova en un cóctel irresistible, perfecto para perderse entre luces negras y explorar los fuegos internos de la mente y los sentidos. Número 8. Purple Haze, de The Jimi Hendrix Experience. Un riff distorsionado abre Purple Haze y, desde el primer segundo, anuncia una nueva era. La psicodelia eléctrica había llegado. Este sencillo de 1967 fue la carta de presentación de Jimi Hendrix al mundo, combinando blues, distorsión y escalas orientales en un estilo completamente revolucionario. Pionero del pedal fuzz, Hendrix logró crear un mantra rock de apenas 2 versos y un solo que muchos asociaron de inmediato a sustancias alucinógenas. Aunque el título fue relacionado con dichas sustancias, el propio Hendrix explicó que se inspiró en un sueño surrealista y en relatos de ciencia ficción. Purple Haze se convirtió en una de sus canciones más icónicas y habituales en sus conciertos. Su innovador uso del whammy bar, el feedback y la exploración sonora marcó un antes y un después en la historia de la guitarra eléctrica.
Además de romper moldes musicales, también rompió barreras raciales en la radio rock, posicionándose en el top 20 de Estados Unidos y en los primeros puestos del Reino Unido. Si piensas que estas canciones marcaron una época inolvidable, dale like y suscríbete para no perderte más documentales como este. Número 7. White Rabbit, Jefferson Airplane. En pleno verano del amor de 1967, Jefferson Airplane lanzó White Rabbit, una obra hipnótica escrita e interpretada por Grace Slick. La canción toma elementos de Alicia en el País de las Maravillas como metáforas de un viaje alucinógeno, guiando al oyente desde una calma enigmática hasta un clímax explosivo con el famoso grito "Feed your head". Su estructura, inspirada en el bolero de Ravel y acompañada por acordes de influencia española, imita a la perfección la progresión de un subidón psicodélico. A pesar de su brevedad, White Rabbit dejó una huella enorme. Alcanzó el top 10 en Estados Unidos y se convirtió en un himno de la psicodelia en San Francisco. Grace Slick escribió el tema antes de unirse a Jefferson Airplane y lo llevó consigo como su carta ganadora. Con esta canción, la banda se consagró como una de las voces más emblemáticas de la contracultura psicodélica. Número 6. Good Vibrations, The Beach Boys. Lanzada en 1966, Good Vibrations, de The Beach Boys, elevó los estándares de producción en la música pop. Brian Wilson construyó la canción como una verdadera sinfonía de bolsillo, grabando fragmentos en distintos estudios y ensamblándolos en una estructura modular sin precedentes. Con apenas 3 minutos y medio, el resultado fue un collage sonoro que sorprendió por su complejidad, alcanzando el número 1 en Estados Unidos y Reino Unido. Su creación tomó más de 6 meses y un presupuesto récord para la época, pero su impacto fue inmediato. Crítica y público quedaron fascinados. La instrumentación fue tan innovadora como su estructura. El electroteremín, cello rítmico, armonías vocales etéreas y secciones contrastantes que iban del susurro al estallido coral. La canción busca capturar esas buenas vibraciones que, según la madre de Wilson, algunos seres emanan sin hablar. Esa idea intangible se volvió música pura. A pesar de su breve censura en España por interpretaciones erróneas de la letra, Good Vibrations se consolidó como una de las obras maestras del pop psicodélico, un himno luminoso que sigue vibrando con fuerza en cada nueva escucha. Número 5. 8 Miles High, The Byrds. 8 Miles High, lanzada en 1966, es considerada por muchos como la primera canción verdaderamente psicodélica del rock. Alejándose del folk rock que los había hecho famosos, el grupo se sumergió en un torbellino sonoro inspirado tanto en un vuelo a Londres como en experiencias más elevadas. Su título alude tanto a la altitud de los aviones como a un subidón con sustancias, lo que le valió censura en varias emisoras. Musicalmente, el tema es un viaje. Guitarras Rickenbacker de 12 cuerdas cargadas de distorsión, influencias del jazz libre de Coltrane y de los ragas indios de Ravi Shankar. Todo esto sobre una base de rock que, en ese momento, sonaba como llegada del futuro. Alcanzó el puesto 14 en Billboard, una hazaña para una canción tan experimental. Sus letras, repletas de imágenes difusas y sensaciones alteradas, la línea de bajo hipnótica de Chris Hillman y la batería constante de Michael Clark sostenían un paisaje sonoro etéreo, mientras las guitarras parecían levitar. 8 Miles High marcó el quiebre definitivo de The Byrds con la inocencia del folk, y su influencia inspiró a toda una generación. Número 4. White Room, Cream. White Room, lanzada en 1968 como apertura del álbum
Wheels of Fire es una de las joyas psicodélicas de Cream. Desde su inicio, con un redoble en compás de 5/4 y un wah-wah espectral, la canción construye una atmósfera densa y envolvente. Eric Clapton despliega todo su virtuosismo con una guitarra que llora, mientras la voz potente de Jack Bruce y la batería precisa de Ginger Baker le dan cuerpo al tema. La letra, escrita por el poeta Pete Brown, está cargada de imágenes oníricas y melancólicas, inspiradas en su propia experiencia de aislamiento en una habitación blanca, lo que le da al tema un aire entre lo introspectivo y lo alucinante. El sencillo trepó rápidamente a los primeros puestos de las listas en Estados Unidos y Europa, consolidando a Cream como pioneros del blues rock psicodélico. La estructura dinámica que va de lo contenido a lo explosivo y el uso expresivo del pedal wah, influencia directa de Hendrix, hicieron de White Room una pieza adelantada a su tiempo. Con esta canción, Cream demostró que se podía mezclar profundidad poética, experimentación sonora y crudeza eléctrica en una experiencia auditiva inolvidable. Número 3. See Emily Play, Pink Floyd. Antes de convertirse en una banda de grandes álbumes conceptuales, Pink Floyd fue el vehículo creativo de Syd Barrett, un genio excéntrico que moldeó su etapa inicial. See Emily Play, lanzada en junio de 1967, fue su primer gran éxito comercial, alcanzando el top 10 en Reino Unido y presentando al mundo esa mezcla de psicodelia, fantasía y caos que definía a Barrett. Inspirada en una visión de una colegiala saliendo del bosque, la canción retrata a una misteriosa Emily que juega entre prados imaginarios, y su letra y sonido recrean un universo infantil filtrado por una mente alucinada. Musicalmente es una joya barroca psicodélica. Guitarras manipuladas con objetos, efectos de cinta al revés, ecos, risas y un piano animado conducen la canción por un camino tan pegajoso como extraño. Aunque Barrett se apartó pronto del grupo por problemas mentales, su influencia fue enorme. See Emily Play consolidó a Pink Floyd como líderes del underground londinense y quedó como una de las canciones que moldearon el ADN del rock psicodélico. ¿Y tú? ¿Recuerdas qué hacías cuando descubriste estas canciones que marcaron a toda una generación? Escríbenos en los comentarios. ¡Te leemos! Número 2. Strawberry Fields Forever, The Beatles. En 1967, The Beatles sorprendieron al mundo con Strawberry Fields Forever, un sencillo que mostró su lado más introspectivo y psicodélico. Compuesta por John Lennon como una evocación onírica de su infancia en Liverpool, la canción transforma la nostalgia en un viaje sonoro lleno de melancolía y misterio. Desde el primer acorde del mellotron, el oyente es transportado a un paisaje brumoso y surreal, donde nada es del todo real. Su estructura inusual, producto de la fusión de distintas tomas con tempos y tonos distintos, añadió aún más rareza y belleza al resultado final. Las letras, llenas de ambigüedad y resignación, junto a los efectos de cinta al revés, consolidaron su estatus como una obra maestra de la psicodelia. Aunque en su momento no encabezó las listas, su impacto fue profundo y duradero. Lennon siempre la consideró una de sus mejores composiciones, y su atmósfera de ensueño ha inspirado a generaciones enteras. Strawberry Fields Forever sigue siendo un himno para quienes buscan un escape hacia mundos paralelos, donde la imaginación no tiene límites. Número 1. A Wider Shade of Pale, Procol Harum. Con su inconfundible órgano, inspirado en Bach, y una letra enigmática cargada de imágenes poéticas, A Wider Shade of Pale se convirtió en el himno más melancólico del verano del amor de 1967. Fue el debut de Procol Harum y un éxito inmediato. Número 1 en Reino Unido y top 5 en Estados Unidos. La melodía barroca del órgano Hammond,
sumada a la voz solemne de Gary Brooker y los versos surrealistas de Keith Reed, dio vida a una canción que sonaba a vino añejo, a fandangos perdidos y a emociones difíciles de descifrar, pero imposibles de ignorar. Su estilo era distinto al de la psicodelia más explosiva de la época. Una balada lenta, elegante, impregnada de soul y espiritualidad. Fue grabada casi en vivo, con una producción mínima que conservó su esencia pura. A lo largo de los años, ha sido versionada por decenas de artistas y suele aparecer entre las mejores canciones de todos los tiempos. Más allá de disputas legales por su autoría o anécdotas como la supuesta obsesión de John Lennon con el tema, lo que perdura es su atmósfera onírica, su profundidad emocional y ese tono más pálido que sigue estremeciendo a quien la escucha. Lo más fascinante es que muchos de estos sonidos psicodélicos surgieron apenas unos años después de uno de los momentos más prolíficos en la historia de la música. Sí, justo en 1965. Y lo mejor es que varios de esos clásicos están cumpliendo 60 años y siguen sonando igual de potentes. Haz clic en el siguiente video y acompáñame a descubrir 10 canciones legendarias que cumplen 60 años. Nos vemos allí, amigo rockero.